I would like to request Mirnoy Turan Secretary BJP, our panelists, to please come over the dais for the felicitation and for the panel discussion. Last but not the least, we have Badasin Rompi, VP and Spokesperson Congress. I would like to request isi kapat hai ada papor nang chitong dun chitame pok ajok alangli adula rason ben pen representative ason ben pen roton ingti ake hai pansi alangli tomar pu ke chepek pon dol salangli pansi ta meta ka prangang hoi am ke bang tu je pan chuning ri ponek lo. So, ladies and gentlemen, these are the panelists for the panel discussion that is regarding the Article 244A and 6 schedule. And the moderator is none other than Mr. Chandan Singh Crow, who is the CEO and founder of BISWANATH Karbi Life, which is now known as NE Karbi Life. Chorulo non labang ke kepa jutsi chingki chethana chai mek mate article 244A lapen 6 schedule labang so issue aputak sinon chingki chethan pon pola ke kepa jutsi aparman lo lapen non kar bang long long ajab se met ake then nei ai su flotangte article 244A lapen 6 schedule labang so ake song pusi non apor ilitum tek pon long lo la sila so aputak pensi a political organization tin panta ke chop hapon to lo la salang litum ke claim ke dam aputak Article 244A lapen 6 schedule alang litu bakimang isibat sitame abang putin organization atum se ke claim kedam abang sa process bang ka cheprek penangan ke tek ponlong do la se alang litu pen chingki chethan aklong alam ka chingki chethan pon jepan bor ipon po la se ke cheng sia bang kenang litum saido suryang bong pen pusitame nilitum media house pen ke chopateng pen ke chitong dut la pen Karbi ara atum 6 schedule lapen article 244A alante klar dak pen kachinia kenang sot pupen dak na kisitong dun aporna chipi pot EPSL sia mepu jai kathal sar phanda chorolo jakat sa chairman korsing terona ke panta chorolo lapen mrina terona ke hai secretary Bharatiya Janata Party panta chorolo lapen roton ingtia ke hai la congress pen spokesperson alang li sitame dak na kisitong dun pen alang li vice president lapen spokesperson Congress IPN la salang litum labang so apor nang chipi pot ke cheng sia bang ne choro ingtum tante non ilitum athepi alam thele ilitum pale damlo na Article 244A labang so la Article 244A pen 6 de la puthak ke cheng sia bang dakar bang long long non ka che song bom ke claim ke dam aputhak APSLC ahin pen sinile ke cheng si bang arju poningtum ake hai jai kathar la chithi hek pen labang so ke cheng si alam the nang lin pen ko pc pun tong khai kardom kadovetum lapen dak anchor lapen ladak organizers tum pan chorolo labang so a discussion kapedo thegapot laga foundation day apot nc discussion kedo nili tum bange mupen dalasi than lo arta do muchora tum phanse apsisi na samis tumpu amoni lagi et lo ni tum bange lo pole la sining ji o teng tung te lo kon ka pe prap ko anma lo pose ning hang thu lo sik schedule ke nangji puta jok ta non pinian ke chini lap lo la pen sik schedule ko pima la bangta ka chini si ke ong lo nang vek ji puta chini lo la pen ke Article 244A ta lata nang vek ji puta chini lo lapen Article 244A ke kopiloma lata chini et lo la po matsi non neligamatha ke claim nang yi po bangke kaching ki nang yi po bangke ko puson si la Article 244A ka implement akam ke claim thek poma ilitum langlo te thek long lo la regional party tum yong si claim klete hala national party tum long ke claim aning ilining ke dok dunde po bang dakali sitalang litum sung krung arukom ke claim hedi
ซุงกรุงอรก็มาสิเคลมเทคเทเดติติบอมลาเป็นกับบอร์อีตาบอร์อีโลเมเน่เสตาละบางไฮคอมมานโดพอจะปะบอร์อีลงเลเดตลาสันตาดูอรก็ลามาสิอุ่นเอเดตนอนนี่ลิตูมาสันแกยกตานังบอร์อีดุนรีเดย์เพื่อนะปัวบางไว้แล้วลามาสินี่ตูมาเงินนิงเจเวรตาจกเด็ดแล้วบ้ามัวopportunity lege dolote a power lege dolote a mandate lege long lote ke claim po tum bang lo ni tum ke la si non amat ke sik schedule ta bang ka pivir thu ye phansi ke claim lok lo la si autonomous state ta la pul la ben jot ke tum han ke nang pipelo la si ke claim ta claim yi pulote mp ta inodvet Kopuloma 545 MP ang bong inudvet MP Kopuloma ke claim nampo muthe constitution ateng ke ba democracy ateng ke MP inudvet sikaning je po alam kalitema MP inudvet pulote ilitum dak a population ko an magedu labang sa constituent MP constituency ang bong lakadu ya pharmancy kaning je lo po not less than 10 lakhs a population of Harman se kaninge dam lopot la thuke India government ba parliament alake RD nang pivek nai lalo ison ke ninge chepe the dam nai ke la pen la long hadak MP abang resolution thuke pon vek nang po pusi ne liga matha ako jong si resolution ke pon sung krung tang te ke joy ke jia phan ke ilitum north east anatu MP bangner kep do rokom tribal atumang bong tribes atumang bong alang litum penching vaira chekroira nang apa chekroi dun nang apa support dun akam claim lo te ilitum ke claim joy muchot jibon pusini limatha lapen sik schedule bang ke lake isi kado veta chini pedet nak kamatha ke thek dam long bang la hello sixth schedule is a constitution padi ilitum constitution puge article anta chini ba porhelo te chini po ba article anta ka chini atum do olo seta what is constitution po bang ilitum chini peme medat nang na la si constitution do koklo itum han reservation of that poli tum ningje thu rong titi la ke hala what is constitution po bangka chini nebon pose nilimata na mental paragraph lo la bangge sixth schedule ka implement ji pulatang te paragraph 2 subparagraph 7 implement metik ke account sil masi itum abinong autonomous council ka leader la abinong autonomous council ke longji pulotang te hala a council a election ka conduct abang the autonomous body nang po ay nonamat ke ilitum autonomous habang auto pinak diti itum auto ka lidet lahelo jo lasi itum methang auto nang po methang pulopot itum methang nang non ge ponchat election allo pen si salam lo lage bang auto lage halatum auto itum auto kali lagi la pot lagi itum a power of that lo itum lo apen la pudam de pin seta high court ke order ps lo allo silam vek nangi pu la non kan phod ta partang lo silam le that bomb la ka selam la hello election ka pe doron la pen voter list ka selam aron la selam vek nangi la henlo nearly first step six schedule ke implement nang ji puke kamatha la penitum lasi ke kroi lasi non first time ke lansi ninge choro lo ke hai puthot nang lilong bang thik chi sitame non bang nele congress representative vp lo spokesperson lo rotoning tia ke hai lasi la bang so putha ke cheng si alam the nang lihin pen ko pisi lam the pe klang tong ke hai choro thulo apor puthot nai pithu pot actually ke XCM mateni to vice president bila singrong PCP ni laso topic long ke doji polo office tame tong se kot kam do jani dam nang koklo article 244A like
kenang ni po bang pakta velo nang po lapen once ke paprapen ke implement na ima po movement pe theta dolo lapen non puta hang jitum hang bom lo lapen six schedule structure long ajad jak kong along le dup same itum do bom lo ta ajha ka pora hut je through MOU puno MOS puno hul hai mane tu maning ke hang ajak movement ke claim pen struggle ke kuri pen jitu prolong ke kuri un e joine certain MOU MOS government pen chetok nang kok po ili jitu ke mang asol bang ke ha pahelo pon bom lo wung pon lena son lo la si MOS jitia ke chetok hutame chetok pachetok nang nelo ko minister tum along hala so tok sutane pulo एक जगह MLA lang sota एक जगह pachetok nang nelo long le pustame 244 structure long se ajap thim nang potiko la tum chetok lo pote ni tum ke hang bang ke jo la anta chok lo pupo 40-50 years ka ko nang wung len lipo la sila bang chetok nang nelo chu du dak tok su tan ni amen men son de lo ke alai moya si to hota ala ek joga pu son ge lo ti ko to running bill chu en bom nang bisin phanai pu ke running bill chu en bom nang bisin pu running bill da nang lo lan kom ju contractor pulote a prang pen si kam klem ke dia nai pu andai tu chi pulo la si la so MOS MOU du bom lo pote ni tum jit tu ke klem ni ka mukha bang ke lagi plank ple lo la dak ha ki cheng pen language salam sta me no nang le lo ke nang pa mirak le lo ke non du ne thang aputi kuri re peace talk wanglo very good whatever organization it be wanglo men lo welcome ta hala dak ji talk ho asai jok je pen le di ajha ko bosu chi talk panang ne language bo bostu ke dak chi talk nang ne lo men tu ne pen si Karbi Anglong bang ke roman script bang ke deng el la sut ke la hai chi talk de mo ju chi talk de da phis da me AGP tum ke la dak ka do ve mo ju chi talk dang lo hala roman script bang ke dak scrap kuri po ladak bang kiba si pitunang pupulo ye asamis abang si do tunang pulo la sonia bilo ako la so phi bang lo non mo pe ningje je dalo la da SIU sitame hala kiba si AGP si lagui kuri le kala da asi la dak aja hak bosu dopik la si congress tumbang ke ni tumbang ke arjap thiblo 244 ke implement nang pupu bang ke kasko matum same amuni dono eveno ba ingnek choi no men tu ne pensila tum handa chitok oi pulo tad bang chitok te ave no dono support pe no ni tum 244 enangji pulo alang tunga ajab tiplo they continue to stand on their ground lasi ala bangta alang tum handa choru nai lasi ladak belek bisi puthai velo mo bisi belek kichar junai do pate hala dak sin lista me lambak lang lun po choro lo nali long puthot nili tum wang tupo non nili ka jupon thujia bang ke jakasa chairman khorsing teron pan sinile jupon tung la nangli hin pen la bang so a topic aputak nangli ke cheng si alam te ko pisi nangli baklang tung lo kai autonomous state alama bangke non ke kwang lo 1986 pen pulote ningkan thong hala ke hang cheng pen pulon te lage 1954 alom pen si ke hang EITU pen si ke hang hala so pen hala so pen le pulon te lage dingolo sita non la isia chapter 1986 pen chapter pulote lage 1986 pen si hang lo la pen ke ningkan thong kevra throxi ke dokok lo yo neli ke ASDC kaskom keseng ta adung het pensi thekon long KSA kecekak ta adung het pensi thekon long lasi lahai nangke do ke kechok che ke methangang bong lapen ke state government aphan koida move central government aphan koida move lasi jong sila methang bong jong si che pechok thek lo pulo tang te ko pina autonomous state kelong le deji adim amatsi ave Naga atum, Miju atum, Khasi atum, Garo atum, penili tum hangdun rapelo. Ha 1954 EITU ahut pensi hangdun lo pulo. Sita bang Naga atum ta longela, Garo atum ta longelo, Khasi jantia Miju atum ta longelo, ili tumbang cholong tekte dat. Kopia thesi cholong tekte dat.
non ke litum ke la auvi uvi la so autonomous state la so handbrake la so hill state nang ke hang apong nang ke hang ko natsi ke chok che det ma ko natsi ke let det ma ko matsi ke chok che ma la jong si litum chepang thek tik pulotang te ko piloma Karbi atum ke non ningkan thom kep kali non owe thong kep le hang ta autonomous state long uni long le lage nilipini labang so tok so long man sigi pulo ningen chi pibi pu alam ali a reality alam gelam pen ke jok che ke bang phan jong dam owe ili tum me thangang bong masido la si halaso ke chok che bang pu tum phan ili tum jong thek nai hala tum pen ili tum chupa helo thek nai jong si chupa helo thek the pulo te la ke long lem pen non amat ili tum phan ke nang ye bang ke labang so autonomous state ke hang ininga klong ben si ke hang ma matai ko mania phan MLA MP MSC opina ka pe manji phan ke kandun kom chot ma hala bang ili tum na ininga klong ben si ke hang lo pulo tang te a BJP a Congress a APHLC a ASDC ha a NPP le do data party le do ta wang et nang pola da ati autonomous state ke nang BJP phan isi Congress phan isi ASDC phan isi pu ke nang pipelo nang pi te Karbi Anglong arar phan si Karbi Anglong phan si pi po isi la sila bang so bang ke none BJP tum da nang ne pupe mati di BJP tum da we have small state agenda la son si Congress tum da nang ne pupe la son si APHLC tum da keche engkule ni tum ke 6 schedule si nangi puta non ke autonomous state nai pulo la si ili tum la song ke doan parti ke doan jong si isi pet dora la isi isu bang pijut vek nangi pulo dang te ili tum isi pet do nai kali chehang wongi pulo dang te lage chok che non la so position ke kaskom det puta hang unelo ASD det puta unelo nili tum jakas ke lage bangini bang thoi top chon lo che tha therang mi aw lam mangi bahani bang thom top chon lo kopia thesi to chom mas ke pe to chom halata state government gali ke mati central government kali mati dak eme thanga muni de mati talks do bo mahut komalo nange fridun eme thanga muni de mati ladak pen organization tumhan ko pachu idro komalo ke claim eme thanga muni ke mati lasi ahok bet ke ili tum ke Karbi tum ke autonomous state tanang ne handbrake tanang ne jat tanang ne nonating kopi ma ke do hala long bom lu te chok lu ili tum ke acambruk so tadu ha APSL CR ni penta ili tumke kopiloma more autonomy phan sigahang lason thak si non sita lapuson ang bongalom 2018 alom ta ili tuma HDM minister ta kopiloma statement isido give autonomy or phan lason sido lason si non mat sita me kopiloma non head BJP tum sita me damlo haladak te ke hangdam ke la hasong bong sila autonomous state panjok ponchok lason gali hangji te hang pe me nai hang he te nang po ka prekam claim nang lasin nono majong si ilitum ahok ahak ininga klong pensi Karbi Anglong aphan autonomous state nang vek ji pulo dang te lapen ke nang vek pu nono lom ituma situation hut banga state dudun ko posinon police tanang pipe banga rum dodun ko posi go pilma non asona kisung non ilitum dolo lapen chepe jok ji pulo tangte avi puita ilitum autonomous state bang ke chulong tek nang pu provision rado la sila so autonomous state jong si chepe long vek ji pulo tangte a parti cilir nang nelo a song cilir nang nelo ilitum ladake isi vet pen ning isi jakong isi pensi angri siang don isi ci ikling si chesong tek nang po jong si tek te pulo te neli ruitu lendelo jo non hemarlo sini liga ningje la penke nang litum kadok we atum sitame note etame non ningkan thom kep kali non ove thong kep le che thong sita kwelo Karbi tum ke autonomous state long le non ateng aning ang thina bangke choro lo nangli lam thi chepaklang pot ke cheng si lam thi la pen non puthot alang li kapaklang alam thi chana me litum labang so buthak ta discuss dotunang sitame ke cheng si alam thi labang article 244A pen 6 schedule labang so buthak Bharatiya Janata Party kongshun banglo briniteron nanglehin pen kopi si ke cheng salam thi paklang itung okay Kardo ingdeng ini kecok ningarongar nilo bini BISWANATH live mate any live keman pasti labang so platform long labang so topic pen kato we kithing ding tum pen lai thak
Jasemet pet 244A pen 6 schedule ke lage ahok lo top chapter masih cerap lok lo. Lagi litung katu weda chini lo. We are in a 6 schedule district day. Si Bharatiya Janata Party pen really as a party a view pen pulutang te ke damtang 2008 taningkan. Nerkep hulo Jola suhut pen nilis join jalang, party join jalang, woi fit setame nilis ya purkimo hills along, nutun mange touch a purkimo. Rasut Rajnath Singh, non-Union Defense Minister, alangli Maipulo, National President lo, half long wang lo suhut ke di Mahasau kalilang NC Hills cholang. Half long wan hut si alangli so jai te kang lo la son hills area phan ke nil tumta kamat hado la pen 244 ek implement ji jongsi apor wang lo te nil tum claim ji go la so alam puthot apang thuli lo 2009 senior lo inut founder lo alangli ke inut India along the inut non ke arlenga sarlo LK Advani ji alang lita haflong pen khiruni long wang hut a det bang nilia sawo ning awen delo sta so hut ning je tikang lo dak ai su puthak bang ke 244 ek elake alang li tupta athela dak ke kai study tang a we pulotang te athak pen lang phrui pulotang te leaders to men comment pitekte sta la tumbang kelang tang dobon Pulasi nilit tumda ningit hepon penana section dum dolo labang so aisu bang poi fit setame la sohut bang ke dak arm struggle tang ho la protox antitox mane ke ceasefire bang alo mane ke wang welang sona tumda dubom poi fit setame labang sohut adiman bang ke kado we stakeholder dum da adiman bang la elo adhok dum pulo hemprekang team self rule puda pulo Article 3 pudapu ta jong thi phte ta minimum ke 244A ubang hai ta mene Bharatiya Janata Party hin pen la so leaders tumbang ningji lo la so provision bang Indian Constitution arludo bang ke nilitum matha ponji langji jong si bang lo pulo dang te la so alam the pen ajoine dak Karbi Anglong arat penangan leaders sumta kapre party chiu si Bharatiya Janata Party long dun pen tonang la so puthak 244A puthak kopilo stand athe Assam Pradesh tumke la bangso stand NUA athe la tumta ha thak char tunang la ason mat yang deng national parties tuman bulot yang deng dukok ti muhat sar ding jelo jai sar dalang lita dak mat bulot menang ma decision chan thek lu pula se national party tum jula suhut tapir gau pudo alangli non MP thulo ala suta national secretary Bharatiya Janata Party tapir gao ji phan tuning ripen ye dak niltum hills people Karbi Anglong di Mahasau ba elsewhere and seals atum ke labang so issue bang ke la ke non head pen kalilo la pen rat kar indai hormulo sila bang so hormu ke pachun ji phan party pen gopilo nang litum nang cerap dun pobo si tapir gao ta la solam the pon si national level chingwai lo party level chingwai pen alangli phanta me party tumta si signal pilo me nil tum kroidun lo pule tok jir ben si arun terang so president so ke east west puson thak thela arun terang ji alangli phan si alu nang kidu nang palelo je nil tum mahin pen bangke labang so puthak bangke jat alam titawe lapen national leaders do ana tum tame deng ponpo sila non aku ke la so process bang ke already alam the bang ke indang pon el khali non ke palong ji ke palong le la so process bang ke ilitum anso se aru chethan tu bom na ta non ke claim an nil la ponang deng bang party stand bang clear la bang ke a manifesto tin non ba a delegation non ajar lo pusata ako la bang ke du la so isu bang du Chorolo lam thi chepeklang ponopot la se neli non puthot APSLC mepu jai kathar sarana thusi bang tupo nangli phanili karju kang tung bang kelalo nangli tum akemang nangli tum APSLC atoma kemang la ke article 244A
la pen la so 6 schedule la nang litum metang jakong metang si utilize long nang pola sona ke mang pe sinang litum che song no la si la so implementation aphan ke la ke nang litum government from long vek nang ji la pen jakong wang ve tik ke nang litum la implement abang ke ka siksak dokok ji punang likroi ma ke hai hokalam lo ilitung ke democratic process pensi jata claim nangji laga democratic process parliamentary process pensi claim nangji aku yong si la dam de polo te ka ji chok ka ji theng karbar chi ap karbar lo la bang fail et lo laga yok ta chini lo laga ka chi ap ka ji chok ka ji theng men ke long thu ji gali la ke long tang an ta kapang bo thu lok se claim lo la possibility tung claim ji polo tante la ke parliamentary process pen si claim back nang po democratic process pen la claim ji polo te la ka hok lo la election hai he te pulo ke claim thek po non ta nilita hai he te po si thang da claim thek der lo ha ba da li tot prong to man ta hai he der po si yok ta claim thek der lo ga di hai person te wa hai he pin ta claim un person te pen nap ma thur pa ge kali te pu te akam da velo arni si pen si tuning pe thur pagya pologa di ke claim mista lage un elu la si lage election ke highway nang po pusi ne tum chini la tang the nang lipat nang lipat cha eson clarification ke pitun kang tum mohet teron sangho pula di aprang ni tum six schedules ye hang non si ako 244a la bang la son gali lage ne tum gi pu ke thek lor lo ni lita aprang hsdc long si dumati HSDC long si hala kijut si kalilang seta ningje tekang lo je ningje lo nilha so meeting along je itum autonomous state hang bom lo amat election ke che dandun anta nili HSDC so election ke che dandun anta aprang apar vote ke long ong emuchot la sai sel ka che plang mangi ha 2016 non as history pudamare dingare padi 2016 ningan pata hi ni election general election lapen ke by election ahut general election ko an magelong general election ahut ko an magelong dun by election hut ong etumucho na puya che plang thu lata do ola la pudam la te ko ding opo an ke la sini pulo la pugali itum aprang benta ha 1954 pen itum kind of autonomy pusi hala sot ke hang de separate state pu ningje ke ningye lo 1954 conference meeting long ha tura lo captain sangma se ningje vek lo hala sofi ningje lo sita hala sot separate hill state pule ke hang ka leader lo a kind of autonomy la son si ke hang de amat in 1960 in kan pen ke la ke separate hill state pusi pupit lo acha anke hala 1969 aninka nilitum APHLC atum le more power ke hangali more power ke hange congress tum hala suhut congress la pehla suhut ke dodo ke congress la pen ke hala ko pumayong te hala Karbi dorbar padi Karbi lem tempen la pen chainong e hai la pumayong ho la tuma bangsi more power pu hang hala tung ni pu bangen ni tum hill state nang ni puyo hill state ke nang ne apot hill state ke nang ne apot si ni tum phat more power le nang pinu hala so ki pudun la ke congress tu neli tum APHLC tum gali neli po no mata election ke tu 1962 ringkan non anta benar son lo leaflet son lo ni tum long non anta dolang acha hala lo la pen chu ki putho bangke itum arlota do dam lo jata claim lo ASDC pen da claim lo jata claim lo MOU MOS kache tok a link itum ke long tang a power si pe komuchot titi pe ong etumuchot titi si ka sohi titi la pot la son kache plang plede ji aphan la kache plang idet ke six schedule power kache ni ne pok te di la ke six schedule power kache ni ne pot si power pe dam thurong titi lo ke ante la si six schedule bang chini vek nang yila mo yong si ne toma phanta ba command ne HSDC phan le hala sir HSDC phan le negotiation punang hang sita itum ako kaphola le det ja phan la ke six schedule bang chini vek na la
puyo la ke long tang power bangke papang bonang nelo anke la sorma sita autonomous state ke la ke nangji po bang tu ke la ke cheng benda putip la tu ke autonomous state nangji pu state HSDC long da ke dun lo la pen sik schedule autonomous state ke hang tik amat mo autonomous state nang people ho ma sik schedule power ta ko che than tu chet pulelo te ke chok chelo la kan ke tung ke long power anta kang bo thule po la ka bang bo be de chia phansi itum sik schedule charli pe mina la pu la si la SSIC के फॉर्म लगे ला SSIC के फॉर्म ता बताई नेर केप सेमिनार डो डेट सी के फॉर्म ला थुए ला अभियान सी SSIC पुलो अभी के 24 प्लस पुलो नॉन APHLC पुलो ला APHLC बट SSIC 24 प्लस के नेटुम autonomous state nang ni puke kaita pupe pin la थुके wrong information लो तेरन संगो के long वांगे lage wrong information lage netum lage kalilo lage netum chinilo 1969 ningkan ta autonomous more power nangi pomat less power hala so cuman hala with the approval of governor puge within bracket ke la so si pidun ke ante 1969 la more power ke hang hot anga ko more power hang thulelo 2011 ningkan dal kalilang 1995 ningkan more hal so ke power nangji pulo autonomous states ke hang lo su amat ke hang thyo bang ke hala paragraph 3A 3A o along bidu to kok hala so alienation of land pu det pen a jok long later bang nang che rai dun long a meaning nang do dun kok non ke case le che dan ta ili hai un la son nang plan 2011 ning kan lage election ta bang Assam government le papek mane Assam a commission le pape claim nak pudun tu kok ponchayat aron pen pudun tu kok le lo an ke non 2021 aning kana bang ke election da bang pape claim de nang la pen ke autonomous council administration ta DC le pache rider nak pa ko pudun tu kok lage ilitum sik sidul ka chini ne polo ke di la se alam mang choro lo nang lipani le karju tukang tung alam thela poi khem lo aja semeta bang ke non het jong nang lita pa nang lilam the long nang lipak lang pon lo jakong pulo mate kili kalong hai hetik mate parliament long silam ningje tu nangji hai he protang te la ke implementation of anke la ke possible kalilo palam de nang likladak pen paklang lo la so alam the pen pachirap sinang lipani thelam the karju kang tung bang ke la lo parliament kali MLA tala assembly tala la nang litum jasemeta bang ke kilik lo la si jakong protang te nang litum jakong wan council chari long nang po emetang MP MLA tu nang po la po phansi nang liki pudam lo la sinang lipan karju kang tung bang ke nang litum APSLC atum nang litum manifesto lo nang litum kipo bang ke keche so phan voter list pen amen eng thanang ji la so teng pen lang dam polo tang te keche so tuma bang ke men tuneta APSLC phan vote tang jok jelo la pen ong dung atum mate penang an non malom la kache thana bang ke non nang lipan dak neli kat doko be rat ahin pen sinili lam the karju phan bori pon po isia bang ke APSLC ke sitim po alam the la BJP sitim bota la so alam the ke klang do la si la jasemera bang ke jongsi nang litum keche so phan voter list pen eng thanang ji butan de keche so vote long de lo la pen tribal vote cholo tribal vote ta la ke nang litum APSLC tum long FG la poke pudam one la da congress ta long ji SDC long ji CPIML long ji che thak et po la si la so teng pen polo tang te kodak pen si ke hai ji nang litum la election ke hai je phan nang litum ka che thek pon long mate ning ka che thelo nang than pakla re ji ma law silam lote paragraph 2 sub paragraph 7 pen silam lote under paragraph 20 si silam pagadi under paragraph 20 pen pulotang te ilitum keche tum amen an keddo an matle than un esita haladak 1939 pen ke wang aphi la aphi pen ke wang an ke la tum bhange vote pi pe det nang po vote ke a power pi pe det nang po la pen la salam ke ha constituent assembly debates along ta lai hui che than pik lo hala ke che tum bhan chot kali hala bangso ke che than tu ke a kapre ka tribal tum ta pi pe det nang po an se da ke tok du se ta hala so ke ki jut an ke a kapre ka tribal tum man pi pe det nang po bang pu pe det lo se ta la bang ke 20 paragraph 20 tribal areas popot like a tribal atom phan like a constitution ke matidi la hello moneli ke chenko pen ke pu itum article ke chini seta what is constitution po bang itum chini ne la daga bang sine lu what is constitution polote bisaralam
Inura munit hem chikim po. Terang hem chikim po. Alang li hem do po. Amat alang li ke do un hot alohi ta wang po. Alohi wang po. Amat alang li ejo nilo nege do yi pu thekte. Setala pape do po. Seta do verji pulote alang li phan lage bhara enang ji pine puji ke mati di lage. Al lo che tok nai mati di. Ako nang dudun verge chiplang bedeji ko ho nang hem chikim non puji mati di. Son thak lo la constitution ke nang dudun verge chok se deji ko nang de chikim non pusi li tum pu pola tuke punang kok po constitution polete ke lagi ni tuma panchot ke As per tribal panchot ke lalu alam ke kalang lo constitution ateng pen pulatang te lage kechi so phan voter list pen ameneng than si methang la bangke dak jakong chewanang po hok pet alam bang lo la si nili karju ko pakla alam the bangke la lo la ke hidden policy si nangli tum jong si ke chepa haiji a politics se ke kher la ra tum kan ning jalam the sini le ke paklang lo nangli tum jong si ke hai a politics se ke kher polotang te la ke hidden policy si nangli tum apply nang je polo sitame ra phan la bangke nangli tum paklang dak lo polotang te indirectly bangke nangli tum ke che so phan voter list nang thanang ji pe ke che so tang BJP pan si phut jok enoi pusi ke toy dun son ben lo pusi ki pula solam te nangli ra phan ko pi si pakla ring tong akha ilitum tong remu ma bongali tum remu lo bongali tum chalak mudak rai rebu di hala tum mane pachu beji pu hai unji ma ante athang aprang men claim dak nang po lage aku jong si demokrasi alam batai si dang UK nang power entang lo alang li power entang lo tangte alang li power and that api nang panang tur chor ji pu ge me alam lo ma lage chok che deji lage la sini litung ki po bangke itung ke claim yu polete ingthir advance claim nangi nang tum nang dodun ri pole pu yita kali dota me seta vote abangke pilong le vote election da thurong le po bangke council long lata MLA long ali MP long ali la thwe ni tum pu dak lo pen nang litum anta lage chini tamelo la pen nang litum pu non aku ke do joy nang eleko pu nang de mo pi hen lo election hai det 70 years lu son ani yata kalimala 70 years you have been saying like this nang tu bang bongli tu nang chini det lo ma bang nang chini mu dak rai ri la por it a holam than det me la lo choro la ke ma a hok si jakong ka di choro lo puthot nangli long wang thu pon le punat non bang nile karju pon thukang tunga bangke congress VP lo spokesperson or toning ke hai la article 244A la solam ti chile dam po implementation si main important lo la si jakong le abe plotang te la ke implement unelu la si congress atum jakong dihu si ke jakong nang litum long lo sita me hala so tanang litum implement un edet lo la si la so puthak nang li ko pisi pupo mopen ke cheng hustami ning je lo je from time to time because of signing of certain MOE and MOS things are delaying non bang nang li ke hala ik jaga thar pen korti te na bisi chok du je kam lok se eklam son lo je mopen ang pulo congress tu hala PLC do ko ma ni congress do ko ma ji thak nang kok lo je hala ke cheng hu more power chi hang lo hala su di sia lambang isia lambang ma thadam nai bang ke hala su hu itum blame ra ta hingno itum ke blame le that nai pitakali sita isia lambang ma tha nai pini ko ansi cherok tok ma hala su cherok tok te itum mani tu pini ko ansi ka chini ma lan chini ne political awakening bang ke Karbi Anglong bang ke isi pu that me positive negative sida me ASDC atu a movement ke cheng pensi political awakening do la suhut ke bang ke Karbi Anglong Karbi Adat tum ke ha rong atok lok sido highway ke bang lo ta arlo lut sirak po ta la so pena bang ke so movement pe bang ke pinang an Karbi tum chi chok chi theng jane si town along bang piglo la se hala so da leader tum Karbi Adorbar pulo hala sut ku pia situation ku pia reason ne bang tahala Meghalaya pen dil lo kichi dil meme de tahai meme kupi status dong long ne Karbi Adorbar de ya pupe ne ga thema congress blote 2000 ani campaign si repack pen tur cheng sida isilam bang ma thanai hula so huta
कांग्रेस तुमसी मेघालय थाक देत पे ना फी ला तुम ता कचिनी ने लो मॉर्नी सी के हेम्प्रेक के नहीं तहाई में पुसी 244 ए के इंसर्ट करी लो ला बांगे माथा नहीं इनुवेट ला सो हुत में माफन लोनन के ब्लेम पर कार्बी खाई खबन लो मा कार्बी खाई बंचन नहीं तुम चिंग टॉन पमा जहाँ ला सोता जे स्टेट अलाम पे ना तुम तो इलेक्शन थू ठापो पहाय हे दे लोगे अंते के हाय बांगे नहीं पिसारी नुवे लोगे राइडांग इंती पिलों ते की पुपनन के कार्बी वन चिंग टॉन रे पूरे बोमा जब we know it is time and circumstances. We don't know what is happening at the time. What sort of political things are coming out. Rasi lahai chiputa leve non banke je regional party. I'm not against any regional party. Appa khana nei pupe. Dolo mission lo claim. Sita EGPS on thought Assam long kang tange pakta velo one of the strongest student organizations in the world also. Lanchot kali Professor Kumar Mohanto dumhan ke akeng ki champion lang ta ki jun bang do la than sok thak si la dak kar bing long ta under the leadership of joint rong pi ke thek thi pu bilo dake engineer ke por ke pas dang tum pen dang lok doctor tum pen dang lok many doctors many engineers hala sut ke SDC long dolo ko pia pot si parliament long ta dolo MLA da chera lo da council da cherai lo hasut ke congress lagi rule kali UPC pusi do dake something anse ke hasu ke minister lo laso ahut ke enke bira sing Anglong ke dak CM SDC dum dhemali gari laddak towar pen hak council long ansi thakason si coupon ke du pu hala jo latum ke sob Thakroy ki luda ma tum lo pusi ki tok an ke sida phige pila lang tum lud rup la su phi ba chi tok ke pilo ma hala so MOU la pen parliament long ta me je la so 244 bang e pa chok vek nei po la ma dim bang ke ha so ta MOU chi tok lo no la PMOS chi tok atuma bang ke election ta me ha statement si conduct nang pu congress not blame away we are doing as per the choice of the people alang tung PC ke nang ye ma hala so a certain time hitiso so kya ho non turungo ho pustame lai ka chitok antame to son si dambom lo sita non banke jo bor jos pen je out of compulsion si pa chitok ma pima hala te tuma jak bang buji dum nai lata sita son man me de nai polo man de lo it is very unfortunate such things should not happen in the coming days non bang na open that Karbi Anglong rata joine isivat do nai putame kaise bang pili chitok sa pili chok dut pake bahini vet ki chitong ta chachar lo gente jo la sona situation si dobom lang ha 1986 pen tasi ningoi me tasi ko son si ki vijima ajad ma ke rada tum long si tum damitik lo choro lo nili punat khorsing terona ke hai pan si nili arju poning tung just samet bang ke no apamo het nang lilam the ke paklang pon la ke article 244A ke hang asong do anatum ning si vet pen che song se tik la ke mentuneta la ke chunun e palam the sinang le amut pi alam si ning jelo la si kaching room jita la ke mentuneta ching room re palam the bang la ke jongdam me athema ko pia pot plotang the BJP punon kaprek la political organization tum sita me sivera chatai long ke bang ji ke la ke impossible la si la so puthak nang li non la bang so apor hut akenang ke ili tumakar bia khe phana ke nang lo article 244A la si la sona por hut itum copy si ke claim nang po nang li pen copy si alam the paklang ai je Hello. Lain lo neligi pu kaning je kang tung bangal lain lo jongsi autonomous state nangji ave pu sita autonomous state ke nangji jongsi lituma rights lituma long le phelang jongsi litum cherai nangji pulong te lake autonomous state an ke nangji autonomous state jongsi nangji pulote ke damtang ningkan thom kepra troxy halabang so a history ha 1954 1960 APHLCR ni pen halabang so a history bang ilitum chelang si che analyze nangi lapen ke damtang ningkan trok siang bong Karbi Anglong arlo dolo ason kaje chok kaje theng metang bong si dulu hala hai sitame non ke isi ke close chapter lo lakke pusi ilitum chetini unai pensi dia unai lapen si dak pensi ilitum checheng thu nai
to bisaralam mupen pulo APSLC Congress BJP ASDC tume elong adim ke wangun elo pulo une deta hai mene social organization tum do mati student organization tum do mati hala tum ke wang mebo wang unai bo political party tum da kopilo ki une deji Telangana koson logelong latum last kapi juda hurbang ke kadok kave political party tum do an la pen ke NGO pen chenglok kopi ma ke do an bang phan ke tum chingrum vetsi joint coordination committee for so Telangana pudo hala so tengsila tunga pijut si claim lo non ili tumta me jong si abang putin ta political party tum noi socio cultural noi student organization tumta jong si methang individual agenda jong si chinghor cry pulote lake unilu lake long lelo lake apor ma chepedam chornat pu lasila so teng pulong te nili lake kaita nili de ang chunlo lake non ningkan thongkep kali non ovi thongkep le che song eta lake chojo ithe lambang ke pulo mo pen BJP anat pen si tame pulo tumga 2014 pen nili tunge jakka sa tumge 2014 ke BJP phana support ve ke tumlo BJP fan se openly ke che hatho ke kidu na tumlo hala dak si tame toklo la pen aso a manifesto binong kalima kalang ma print lock chorma pima non bang langdam lote badua signature ta vi la pen ke hala 2014 2016 2017 la an ke kopilna manifesto long edolo kaita number isi long idolo la toklok chona chok chema diga pe chok i fan claim lege non sitame Delhi ta double engine pubogipu Delhi ta BJP Dispur ta BJP da council ta BJP pulote non ta pechote BJP tume ke hang nangi tume lilo mati ki pinangi tum loge council tume ke hang dam nangi tum loge lilo ke ki pinangi tum loge alang li tumsi amethanga government amethanga party phan chi punang po nang pi pinang po kopia thesi ni tum ke hang nang kokma details la support la particular la bangso issue phuthak that a memorandum si pinang po ha kopina memorandum along konani jok ponchok lason galilo ke claim naingi ahogalama bangi lasi ahogalam pudam lote pini ar nianta Karbi Anglong ke autonomous council penta lason detail kipi pen central government phan ka chipi avi lasosi kopiloma MP tumsi tame indi capacity of MP hala tumsi tame ave ha biren singing tipen pini ar nianta ave pipe ke lason e pipe lasi ili tumke neligi pudama bangke mo pene pudamta komane po phanle akar bia tuma matsi ala leadership a level ke achamburuk so dokok hala suta hala sihangi la solar ke hang kapalar ijia fancy claim de non sita me la son si ke claim pulute non sita long enang po non congress tum sita me hudi sike pilna Dispur Delhi dipudolo hala suta long le non sita long le long unile lonta la so teng lo pulotangte lasi BJP tumsi tame Karbi tumsi ke domati dia dakta Congress along da Karbi tumsi domati APSLC long da Karbi tumsi do bo ASDC long da Karbi tumsi do non NPP le wangata dakta Karbi tumsi Aam Admi long le wangata dakta Karbi tumsi la so Karbi tum aning isipen kopilo chesong dekte de chesong thek nahi gela komane jong se afrang dam lo pulota ke ngachar tap si mane iusi jakka sa tum pilo progress o logomati Pirthe Karbi lake jaka sa tum nelile kache song la pugali Pirthe amunit India angkang amunit de pelang prong Karbiarat hithi I rui ang bong kache song ala so kache song atir semsi da council ta hijuk phun lo mati Dispur sita me hijuk tot lo mati central government tum sita me talks nang hang lo mati hala so talks ke do hut pen masi ako la bang so jakas pan kripiye pa kipriye pan lok siga bori mati lasi ili tum ke kopilma nelino na pon dam delo lasi lake ili tum Karbi atum masi leadership a level along si konane kopine kechok che komane kechok che thedung dolo non ili tum hala bang si chelang nai jong si chelang thek the pulo tangte ili tum long une lapenan par sitame political party tum to isia platform long doune kopia thelo ke doune de nai domi ke mati la particular la issue pane do kok the kopilo Karbi Anglong vir de jima arni ke bang parlin phejima domi ke jong sila ke nangi aninga klong ben si ke hang pulo tangte jong si political party tum unende lo pulute socio cultural student organization tum domi ke
इसी दो में के जा कांग्रेसी चेसोंग में के चेसोंग लो पुलो तंग दे पॉलिटिकल है तुम ता पार्टी है तुम ता फेरे जिले मोपे ने पुओसन सी ने तुम्हें नॉन के स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के ऐसे फान के फेरे रे पूजक फ्लो जिले पुपे दे जिले पुआ बांगावे दे जिले लासी इली तुम के नॉन के नांगजी के ऑटोनोमस स्टेट मिनिमम लापेन के लांगदाम लो ते नेली के ठेगलोंग के ला निंकान फ्लीप्रो क्लोजली सी दो दुन लो 1986 पेन के दो लो दा दुंग हेड पेन सी ठेगोंग लो सीता नोन अभी 2014 पेन अभी के पेनांगान बांगे आरलो सी दो दुन लो मेठांग सी किलिट लो टॉक सिंग देंग प्लीज सीता में जो नॉन के APHLC प्रेसिडेंट आ के हाई सी हदा के चीफ नेगोशिएटर टेंगे दो लो चुन चे लगे लाले अफियलाम लो उने दे लाले अफियलाम लो सिदाक सी क्लोज अली आर लो आ दुंग हेड पेन सी ठेगोंग लो के चोक चे के ले के इली तुम मेठांग आंग बोंग अमासी दोकok लासी हलासो के चोक चे बांग फुआ तो फान इली तुम चे पांग टेक नहीं लापेन के ला आवे अफोंग नंगा चे सोंग ला बांग सो आंग थू न लोंग कोनात सी के चोक चे देदमा कोनात सी के लेट देदमा कोमात सी के चोक चे देदमा हला चे एनालाइज सी इली तुम नॉन चे चेंग थू चे सोंग चे चेंग थू नॉन इली तुम के back to the square one pu bang pu son lo non ke cheng men sia ko che dam thu nang po kali pulu te one lo la pen ke isi ne li non rui thu lem det lo kaskom sita une lo kaskom det ke jakas ke ne li tum ke ki unji a dim ma che thek long le lo no bang thom pli to cho manalo a ho kala mangi la son si ASDC sita une lo APSLC sita une lo congress atum BJP atum ke bang national party upola tum bang ke go pilma high command do jad do polam do pu Lasi kenang vegi pulote ilitum isiwet donang po. Lapen ke APHLC atum moben pulo lake democratic country apot ladak ke jong si nai pulote ilitum hai nai pulote election long si hai nang po kachi chok kachi teng alilo lasi ni lialang litum pa chuning ridun kang tung ba kenang litum ke haya politics patuta ke haya politics le patua sonte ko piloma non la last council election ke BJP outer lo Karbi Anglong bengi council pen ke lasi nangli tum phana choning ridu na bangke Karbi Anglong a rat sita me nangli tum along penang ka chitu dolo jong se ansu si chitu jong se nangli tum la ke haya a politics abang pathu pulo tangte kardo chorolo labang so alam klar mo pusar na to penjong si ki PGD uplo tangte an ponthunang sitami non le ponat BJP akongchun bang rinoi terona kai pansin le arju ponpo pating unang nilo ilitum sayang deng ta dolo posi pati hek pen pajut na sitamia ala athepi bang ilitum ta chetong ver thek the la pen la sona chatai ta long ver vi pa joini si jat non sita chepaning ding nang kokpo la sineli nang le phan karju bang lalo pamohe ta nang le phat pulo non ta Indian government punon state long pulelang non da council long lelang non BJP atum si kachari lo la sinang litum council atum ke claim ke dam nang ji in written punon ka chesong punon bala parliament long punon ke kaching ki kachan ka do we pusira me jakong nang litum along sidolo asi lasona porahut hala hai nang litum in written arlo ke claim ku pima bangke rara tum nang thek dun long le pin isi ke dolo sitame rara tum nang thek dun long prong ahut nonoson dak jasmet bangke prime minister ke bang ahut Rajnath Singh sitame la dak bang lo lasona porhut sitame lam thei sita Bharatiya Janata Party ka Bangalore Autonomous Council pen article 244A dak atumakar in ne ke la henlo pulam thi sita dak lam thi chepaklang dun det la si nangli tum la ke rara phan ke chepa haji la election ke chepa haji pan si manifesto long ke cheng siang deng long ki bichot ma nangli tum kopia posi prime minister bang setle lam thi sita ning je dun hai hedat ma la so puthak rara tum karjukang tung la se nangli kopi si pupala so puthak 244 puthak ke nilida pulo 2008 aning kan pensi labang so national president langli ninje tekang dat masi api 2014 NDA all over India long power wang lo NDA bane BJP led government so government wang dat api nilitum kadowe dak api pijo pen council long na wang lo Assam long na power wang lo first Assam long wang lo api council long wang thulo Bharatiya Janata Party wang dat pen to dak prime minister ke wang hut pudun dat pu pakai kali dakta isi time limit pen isi agenda pini masih most probably pulong data hai mene setelah so prang home minister phan ke Amit Shah ji phan ke ningje dun elo council si la pen konana platform an ningje nei ma ningje lo la national level leaders tum an ke la so puthak bang ke alang litum la bang so topic la so agenda bang ke alang litum chini la so ke jo
agenda do issue do kok ajone si state leader tumta sai jok je punang kok lo 2018 aningkan 2018 la sohut Ranjit Kumar Das alangli si president lo Assam Pradesh meeting phalo especially 244 area puthak like all elected di Mahasau pedadolo Karbi Anglong Autonomous Council tumana dolo all BJP active plus members tumna dolo senior tumna dolo nang dolang ni sud ala so PWD pine dispur pine long si dola last gate PWD jula saksi kita se discuss lo so ta la so ai suputa ke Assam Pradesh pen mangke green signal pelo jara lama belo laki la so prang 2014 NDA government wang der api so da council long ke Bharatiya Janata Party wang vela pu boy fi tame nilisot already party long dun elo Bharatiya Janata Party nilita unit karyakarta pusi nilitum so Delhi damlo so ex CM Joyram Anglong alangli ke hai alangli pen aru Arun Terang ji nilitum damlo so Sarbananda Sonowal ke alangli already mantri manelo Sastri Bhawan long so pine youth pine lo la pen non Kiran Rijiju Union law minister alangli bangka MOS home memorandum ba pine the ilitum Delhi dam lo pulote memorandum ke pinang wegi athe pia thesi dama pia joine ma personal matter lega dam ali se party ban district committee ke actually bypass porno state committee ban bypass porno seta so dam juilo dam ju penma jo da ke isi chuning ridam ke athela so puthak ke Karbi Anglong di Mahasawarat ke lage kenang wek lo lasi plaswa 244 ya puthak bangke non ilitung menang sarkar dohut mathapon nang pupula reference ta ke bantangan reference leader to amen pupon lapsi so ta memorandum pilo lasot Sarbananda data alang limata sohut ke itu matter to mur nohoy itu to rijujue sabo apnole rijuju tat alang lisi ako appointment an pilo nil tum damlo lasota process cengelo ceng pe rijuju bangke non nili ini alam kali ya setani litum cicini rang menda party po alam kali setani personally dan nili rijuju bang nili jirpolo si alang lita la so puthak bagi interest na nolu interest and pen pu alang litum ni tum alang litum team ke thom do so jakas kenelep kaskom kancas dikom so nili appointment luckily schedule and pilo long pen not block long so north is in charge Satendra Garg ke so pulo ga joint secretary north is in charge pulo any issue any place anywhere nama chengnang pulo so da ining oi meme cheton penene dala hai tala bang Asia chapter lo sata Bharatiya Janata Party ban kabori bang ke 2018 hut state pan already pinelo laki special mane latum laso puthak ke the pressure bang alo mati non khali si process bang ke litum chini je we are in a democratic country in a parliament si lake litum pado eta chini lo hadak si state PG pipe ba ni thak the na ma puseta judak ke whether it's multi-polarization or bipolarization but litum national along bang chikidam vegni leaders to fan ke especially all the parliamentarians, all lawmakers, latumhan. Menang amun jong si do pen, alote joy tu kepo pusi, litum tala so tuar churiri. Aga ko ilitum bang hadak mobilization, ilitum chungduk dam nang lang, ilitum convince them take ulote, ilitum ay sukiteng de alang way. Ke last 29 March 2023 non headlang, so puthak ta nil tum ta dunde staki duntang tum tanang thang lo ja hok lo CM led delegation bangke prime minister fan la bangka PMO office long la chi tonglong ali seta parliament arlu chi tonglong sohot seta la so issue bangke price te kang lo ta choro pik lo teron sang ho elitum apor dure pik lo sitame ethelam the non head jong Assam chief minister Dr Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong long nang kahumri ke bang hot isi social media long kache thang proof alam the le lang dam polotang te Article 244A punot lapen Karbi Anglong long kenang sota sai an positame central government fan pressurize ke afilam no state government fan pressurize jia ja kong kona sike the gamlong lo pulotang te ladak jasemet la
รถอาเฮมเป็นนังกิสุนาหุดลาchief minister พันลาอาเกงอาร์ดอมตุนระดับบางลาเกจากงอาวิปูมาเตลาจัสเมระบางแกอัลลังอพันแกเปรสไรส์ไซเฮลูปุลาสันสิโซเชียลมีเดียลงเป็นนังอันอารัตตุมกจิปุดกอกลาเซลาโซพุทธากับซับโซนังลิหินเป็นทันปักลาจิมารัตพัน so puthak kuan tong pini ne nili exactly la hai thoroughly damlong la lang seta is a chief minister ke bang pulo lo si maybe adhok tumbang duta hai la tala puson kali de dak kaprek a intention ban pine pon mat haponi la so bang ke kali de nang jibon ko yala thema ili tum ke mang dak non progress development line bang ke la ke claim bom la hai tala main issue core issue la hai do pubang tala ta ili tum isi gravity isi jakong cepak klang ponang lang la an si ili tum hala dak takar juji la so isu ke deng ponji alam tak nang klang ji puoi phit setame time and again la so isu bang ke batai ta jai dun bom lo kapre leaders tu bang huta jai dun bom lo choro lo nili ke pajut si alam the puteron sang ho ning je pusiput la si thi hek pen por bang abe dallo tipigi ethe neli clarification ipigang tung bang alason neli tum mopen pulo lage KSAC initiative and Anglong photum conscious dikom KNLF la pen ke jakas organization thom tum joint movement claim nai la so tengsi la si mopen la so kiron riju phan ka je tonglong a credit ke the credit goes to bala merinoi teron ke hai BJP tum dak thanga rule be BJP tum sinang japon lo appointment nang long piek te amase alang ben je tonglok lo je tonglok sinang pulo pilo nang tu mang son tip ju je tonglong de lo se alang si hala kiron riju phan message lo si hala sorni si je tong ampen arni yang sam hup ajo 7 alom alamanta nang hong ko la se credit ke la ke alang long hidampu la e son bang ke la ke appointment nang en lang long piek te la tum BJP tum district committee tu la e son bang la pen ke eson alama bang ke elitum non APHLC long ado tum si tame congress along ado tum si tame jakas along inut bahani ado tum si tame ining achipi nahi ke election campaign na hut kaningje alam ke elitum lam marekti nang ni lake bang vote ke long ye pha ningje po la se haladak haplong along Rajnath Singh kaningje dak kheroni along LK Advani kaningje 2014 nalada kopilo kaningje dokmuka long Rajnath Singh nitum leke hailote lapulo la penke hala tapir gao nangachi nangke lo asi thi ke akopi ke ni long ate boyo blang non ta la henlo la pen henlo Karbi Anglong arad phan BJP tum ke kachong tu cheng lo jong si la so lam chepe la so pol promise jong si alang litum chepe playing play pulote la ke ladak pen henlo nanga chong tu cheng lo la ke la so a lo cheron crisis ke Karbi Anglong arad long edam mate di la si la ke hello la sen la so phi bang ke line lo nili ni je kang tung bang ke kapre ka lam ke avelo ilitum jong si autonomous state nai pulote Karbi atum jasmet pe la sonu sokleng Karbi Anglong ke sonu sokleng lo Karbi atum abang nang parti agopine arna marni kirim ke kroi lahui kadok kave chilir lepin song chilir lepin pen jong sila ahok hak si ke nangi pulotang te gopiloma ilitum ning isi jakong isi la angri angdon isi chi I kling chesong thek nai chesong thek lo pulote kelong leader dia diambe la pen nona masita BJP to misia po akami me dolang kelong me dolang nona mat kelong me ko son lo district committee president bang atom CM bang hini bang pho MLA bang pho bang kep MP nut bang crazy la bang crazy amuni jong si chi kling party la pen government na level jong si claim lo pulote kelong leader dia diambe la sila bang ke alang litum ta jong si ahok ania klong men si mathalo kape pleng ya phan si claim kang tung lo pulote la bang ke alang litum claim vek nei pen la son claim lo pulote long ji pusi neli ning teklong choro lo kijut si aparman lam the kirip poson pen se thi hek pen kathar sara phanta lam the kaning je ponje phana porbi pon theklo neli ma tha bang elitum bor ipe melote unji la pen chelang pet nangji puchini si nelitum la all party hill leaders conference bu bi ilo
all party ก็โดยตะนังดุนตะเมลุปุลลาเป็นลาเก all party ปุลดังดุนตะเมลุปุลลา so all party เก historical approve ตะดูaprang hota all party bang celang pet si party kapre tu men celang pet si ke claim la aprang ta la si non jaka satum sita ni tum long nang dun jui sita chok la pen anu kapre tum nang dun jui te chok angge ili tum ning si pet do tek po la pen atumi hetta rong kut kali ki koi ko pu atumi adim ha kut tepi ke chu election hot ni tum phan kem na pli do na plunga dim lo atumi hasi BJP tum da non ke neli tum long atumi heta 26 families na adun la ben bharia meeting the po da ke do la posi la chelang pet atwara bang ke neli tum pon bom lo APHL sia tum ba nang li tum anta nang ning arong dun po si kroi lo Nelly kipu bangke lason ode lada ke lam cedan nang po lam ali aku ing next so nang po panel discussion pulute labang so putha ke thek sera tum fansi ke hang pusi pulo lasi da ke karju atum sita arjun pe me nai kininge tumita kininge nai cepenang ina ing negin yang po phan gali eson bangke lason lo isia concept bangli tum wrong concept si pon kaita kaching room puke ne party ne song cheu era dak wang ed long dim wang ed nai po phan gali emetanga party emetanga song identity chibiko ka pisita elong adimili tum dome doun do thek nang yi aku jongsi thek the pulote lake jok chil choro lo kepa jutsi la si all party pu iloti ni tum ke Masa kepa jutsi aparman lam all party long wang ed nai po lam ali congress long wang ed nai po lam gali lain lo ke chok chike ladang lo kadok beta metanga ajong si agenda chinghor king kang pulote lake cheplang le lake chok chilu lake chok chil lake nili pinia me long si pinia so panel discussion long si pupro Karbi Anglong rat si tame note tame jong si emetanga party emetanga song hala so identity hala so agenda si chinghor king ji pulong te lake chok chilu choro lo punat ki jutsi kiri palam the rotoning te ke hai pan se por pipon lo thek pen hala ik pulo je anu tin stame dawang et nang popu alang ro yong si thepik lo te bomo putro roi long mai kalyuni li du po dhonsuri li dun po bomo putro bang ke dhonsuri long li de lo kalyuni long li de lo lai da ma thana la penisi lam bang ke BJP atum phan bang ke BJP tum phan bang ke ningi chi the velo 2014 pe na phisi Article 244A bangke pangsamri lo laki 2014 pensi pangsamri lo laki la an non ke claim bom an ke lake I was political demonstration chalo laki athema 2014 pen haidera phi bangke alang tum long ke district puna state long manifesto long ta alang tum ke bihai Article 244A alam ke la pen igne nang ni the tang yin de ko kali nang la pen nang dim ning ye det ji pulen ni ke en kali la pen isialam bangke congress atum bangke di long tek thena congress atum history dulo 244A ba suppress state ke implement nang popu ke council session along ta kisi papas cheng atum lo lake la pen bangere beke chi papas pela tasi akai stame lake congress tungi nang po last time stame je election aprang stame Karbi Anglong jitu state ke hang lam puthak ke RC krung pen neta study po lang pon po bangke Rahul Gandhi ang hopen stame ning jelo choro lo kiri palam the jai pon pon la se nono bang kepa jutsi abang ke rinoi terono phansi minute isi apor pipon lo ti hek pen to ante lailo dili pudamji pu bangke pinia ai shu bang da de pon an li tum phan ta churo lo to so shu bang an so se aru pangdang pon bom nang lang si an so se aru ke dola tum ta pawang thunang ta ke longi bang ke li tum ma thanang ji je dak ai shu phan ti pa play pulo tang te ili tum a hok lo la ke national level an a level linang ji sila so level an linang ji pulo tang te kuna pen kupi ma
state level district level an bang nilitum ahin pen bang arni wang dala so isu bang ke nilitum agenda long dolo deng pon bom lo aku papleng vegji nilitum la so phansi non puarnian dan nilitum claim nun bom lang la pen non pamo district kit home alam puta la ka jointly claim nun bom lo la sila so long mang dan nilit nang litum han kado betang nang pachini lo la lo the state committee duman ta la an pressure nilitum palilon ke bang ji parliamentary election ke not just for election purpose la so phan kali isu bang na papleng nang ji parliament already elected do mati alang li bang ningje dun lo there is no policy but now non want to popular hai sila so bang ke they are going to ali election parliament long pinid that race polling le adhok away bang ke chok plin mi kali parliament long race pe dis party lo pulotang te party align pensata me convincing bang ni la so bang na kinang sot mati party align tum jong se convince we party along ke do tu manda nang chini dun de lang party sort tu manda nang kro dun de lang pulotang te nang parliament long race ta adhok alam ke pleng nam de mati sila so alam ke pa plengi phan pulotang te across the party line you go to congress people you go to bjp or any other regional party Ustad nil tum convince nang pola hello isi bangke sila bangke concert te effort nang ji ke thek an quality do an bang pu bang pita karbiang long di masa osor jong sinang ji pulutang te kadok weta chesat ponang pola so long bangke common concerted claim rap pet pensi intellectual views no aja no tum bjp ahin bangla ke ladak deng poli labangan Choropik lo ke hai thank you last pini labang so ajai mek penang apor ajak ding lo labang so ajak apor ki ding pusita me abang putin ta nelitum bajikre si pen sila bang so conclave ka pangcheng lo nang letum kaddo we sita me thur the pin pen asai tin ajai mek tin along sita me apor na ki pidun la ke nang letum phanta chorobek nang ji la pen jasmet bang ke la he puthak article 244a la pen 6 schedule la puthak ta non intellectual level tum le chini chot nang ji la pokali apang putin akar bia tum ta ka chini ke nang sot po ka matha pen nang letum side do pick nilitum chini pame sita me side do suryang bong pen po sita me nilitum nang chop pen la nilitum aphan isa man nang ki pi pen nang litum nang chitong don thek la ke nilitum ning arong lo la pen ka pa jutik lo sa la te choro lo ingti sa phanta la pen punat teron na khai phanta choro lo la pen teron na sangho ku pen ingti sangho kado we phan sita me choro lo kapre ka por hut nilitum NE Karbi life la bangso news channel pen non bang ke nilitum BISWANATH Karbi life abang ke non ke nationalize pola penetum arlo kapre ke claim ke ding dupondo la bang ke ma por hut nang litum aphan bertanang ban pipo sitame nilitum pena bang ke NE Karbi life la bang so logo pen nilitum kache song padopon po true journalist la se la kadog we phan sitame ke cheng pen kijut anang litum apor nang ki pidon thega pot churu lo la pen la bang so me kijut taram re phrang nili dak kadog we la hai ke palang me ka pache thang aphan nang chi paduk dun pik abang pu kam sing la designer pandak wang pen karbi puhoi pak penar chu chip lotang te nilitum akelat thetan dokok pola se dak malom so apor dak ke bang ji phan churu lo chuning rilo la pen karbi puhoi pak pen man pen ki pi je phan sitame chuning ri pono dak la kadog we la ke claim ke dam la be enterprise atum nang chi paduk dun pik ahok lo churu nang ji la be enterprise atum dak sirvo mutinya lilong sido alang litum dan aning ding pik la pen alam the jumo sita me ke claim che paduk thek pik kadog we ke claim ke dam ke che paduk abang pulo choro pik lo la si puthot la ke hai dak hok lo nang litum aphan thek re muchot punili tum ta nang ke hok a joini si nang ke cho pha pen nang che tong dun puthot choro si pini kadog we dak nang che tong dun man peng ke do abang putin aphanta netum ing deng hini la BISWANATH Karbi life mahang ke thek arani pache ton si Karbi Anglong Conclave 2.0 along nang che tong dun pot choro lo la pen non abang ke nilitum Karbi Anglong BISWANATH chot kalesi north east long ke dokar bi tum apir turning wang tan ke wan pi ver je phan ka por I ke dopo la sinilitum NE Karbi life pu amen pen bang ke NE Karbi life pu se kadok wilong talong et po la sinang litum amso se nilitum aphan hirjume bidisore jakong horang nang pidun po pu se ning the pen pini bangso conclave la pen la bangso pini ada prang pen asai engton pon kokluk pu si kadok wi phanta pachini lo la pen kurbang tu